Tha mi air a thighinn gu na bhaile Carraseadair, agus tha dà charaid ùr a tha mi ag iarraidh gum faic sibh. Halò. Hi. Dè mar a tha thu? Hi. Seo Seumas agus a charaid aige Corran. Thàinig iad bho Eriskay agus seo na càirdean ùr a bha mi ag iarraidh fad mo bheatha. Nuair a bha mi nighean òg, bha mi craicte mu dheidhinn eich. Ach cha robh dùil agam nuair a bha mi an aois a tha mi an-diugh gum biodh dà each agam. A' mhòr-ùine nuair a bha mi a' giùlain cliabh dhachaigh làn mòine, bha mi a' smaoineachadh rium fhìn, tha mi feumach air each. Agus leis sin, thòisich mi an uair sin a' coimhead airson an each ceart, a bhiodh comasach air giùlain cliabh, agus cuideachd ag obair timcheall air an lot mar pet aca airson an teaghlach. Agus sin mar a thàinig mi thairis air na h-Eriskay, agus na ponies a tha a' fuireach ann an Eriskay, agus an obair a tha iadsan a' dèanamh, a' giùlain feamainn agus mòine, agus a bhith ag obair air an croit. Thàinig mi an seo ri glainne salachar an eich. Nise, tha e math sin a dhèanamh gus am bi an lot glan dhaibh, gu h-àraid nuair a tha iad ag ithe feur, ach cuideachd, dhòmhsa, tha seo gu math exciting, air sgàth 's tha mi ag iarraidh tòiseachadh ògrach ùr. Tha mi air tòiseachadh an ògrach seo le ùbhar airson a bhith a' cleachdadh sa ghàrradh. Feumaidh mi ga fhàgail airson co-dhiù bliadhna, ach an uair sin faodaidh mi cleachdadh seo air an ùir airson biadh dhan ùir fhèin. 'S e fertilizer a bhios ann. So, ri taobh rudan mar feamainn, tha seo uabhasach math agus tha seo gold standard. Tha fhios agam nach eil fertilizer no pesticides air a chleachdadh air an lot seo, agus tha sin a' ciallachadh gu bheil misneachd agam gu bheil an fertilizer a bhios mi a' cur bho na h-eich air an ùir agamsa, gu bheil e organic agus math airson an talamh.